Langthuk Thepi along ingsamjin pen Eru Rangsina Sarpo aphan karchupon, mesen pen pachunpon. Deithor angkang along sitame Phrekjam a-church hem along Christmas katalonpon. Hanthor arong pathu aklam along Eru Rangsina Sarpo aphan karchupon, mesen pen pachunpon. Matijong niphai 25 arni Nijang Karbi Anglong Langtuk Thepi arong along sitame apor keme pachetongdun pensi hini angdeng Eru Rangsina Sarpo aphan karchupon asai pamanpon. Labangso angdeng hini Eru Rangsina Sarpo aphan karchupon amei along rat atum pen kachetongdun atum pen sitame Eru Rangsina Sarpo amohor along milur khaiponsi karchupon asai dengpon. Lapen labangso havar along sitame edon atangka 100 chirung pensi rat ameipi sitame pamanpon. Lapusonsi lapu anat aluhi aman pen kachetongdun Socheng local MAC Hersing Rongphar sitame methang jongjong pen sika 100 an chepajirdun. Meiphu Imson Ronghang pen kachepahemphupon amei along aluhi aman pen MAC Hersing Rongphar, Ronghang Rongbong apherangke Himari Ingti, Miji Kiri Engleng, Basapu Rupsing Ronghang, Habe Kong Chandro Sing Teron, SGB Monsing Ronghang, Rong Asar Muniram Teron lapen kaprek kaprek man pen kedun chetongdunsi labangso angdeng hini Eru Rangsina Sarpo aphan karchupon amei mesen pen pachunpon. Dolo, mane nelitum laso Eru Rangsina Sarpo karcho aphan abang nelitum abangke rong pen ta tangka ta chirunglo, lapen ke angko kethe keding la CM atum aphan, EM atum aphan ta chohang damlo, lapen Socheng MAC sir along nelitum kerap chohang damlo, amat la receive ponlo, amat 100 nangpidunlo. Pen CM abang 400 nangpidunlo, nelitum a-local a-EM abang 400 nangpidunlo, lapen Ritesh Singh EM sir abang ta 2000 nangpidunlo, lapen ke hala Madhuram Lekthe sir abang ta, alangli abang ta 1000 nangpidunlo. Lasonsi nelitum pachun le he. Si choro abang ke nelitum la kethe keding aphan kachoro abang la anchot. Rat atum lasi ahoklo, itum Rangsina Sarpo pining pen karcho ningkan hini anlo, dak Langtuk Thepi havar. Amat pining abangke ilitum a-secretary sitap an hini u-e. Lasi la secretary along nangkethan ateng le pulote Langtuk Thepi havar ta kesung thang ave pusi neli ahin pen chinidam. Lapen pi apotsi laso Rangsina, Eru Rangsina Sarpo aphan karcho nangkok. Labangke ilitum Karbi akhei hako pen sitame lun tomo abang kirim abang, mat alun tomo akuru pina. Lasi itum ansose lun kapechan, tomo kapechan aphan lapusi laso Rangsina Sarpo aphan abangke archo pon nangkoklo. Lasi ilitum keklem pon ateng le pulote ilitum dak secretary sita kaheno thang ave. Lasi nelitum ning chithilo, dak Langtuk Thepi havar an sitame ansose nim rokom bisar kedar ansose chanjilang pusi neli ta ning thepo. Lahelo, lasi kachehor atum lapensi nelitum arat along pinan nelitum akhorot do. Lasi nelitum pine 20,000 ba tangka nelitum khorot pon nangkoklo. Lasi ansose keme ponji kachingthur ponji aphan moning aningkan abang ansose keme ponji pusi nelitum ahin pen mathapon. Lasi pini arni isivet abangke nelitum la ajer sovet pen sitame nelitum ni arong chen pensi archo ponlo. Lasi keningjeji alamthe ke avelo. Lasi la-an vetlo. Nanglitum arong mekar pen rong asar don an. Dak angton mekar abang angton adon abang itum don 400 do. Lasi edon pen 500 si ilitum chirung ponlo. Pen dorde phophe an abangke akethe keding mane a-CM EM along chohang dam pensi pedor-ilo. Arong abangke itum dak rong nerkep do. Lasi Teron arong do, Ronghang arong do, Hanse arong do, Inghi arong do, Terang arong do, jo lapusonsi kadokave rong nerkep rong sirkep arat do. Mat adon abang ke don 20,000 do. Pini nanglitum labangso kethok kejir ke son ansi nangtum thokjir ponlo lapen vumur kan koson? Oh, lasi nelitum pini kethok. Center along Rangsina Sarpo, iphu Rangsina Sarpo aphan kardom kardi. Lapen avomut avokan methai me-et mo pen ta chethanlo. Lapen dak sopri atum cherarlo pusitame ne helo ha bekong. Seta neli lapu-an pusitame neli ta neli khi ong-e pen, neli dat ong-e pen, pen kiridam abangphu kehangdam abangphu pen pusitame chepidor chepile pen rong rup pen an along pusitame chepidor chepile pensi nelitum pini ilitum Karbi akhei lapen Karbi aphan kachinghon nei lapen laso alun, laso akang lapen ke laso anijom lapen laso niti ne kachinghon nei ajoine pensi ne nerat nedet aphan chetoi pensi ne alangtum rung pen rek pensi pini anikam pichun. Lasi ladak itum Karbi Anglong adang pusitame itum ke lun ta nangkok lapen tomor ta nangkok, bisar ta nangkok, kidar ta nangkok. Lasi lahelo neli kadokave lapen charibom abangphu abangphi atum aphan pusitame CEM, EM pen chenglok lapen ke EM atum do-an lapen 26 constituency arlo laso a-EM isi atum pusitame lason akam lapen laso along nangkacherapdun thekji aphan pusi neli ahin pen ke nanglitum aphan nangchepaklangdun. Matijong niphai 25 arni, lakhai 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi along sitame, Deithor havar along sitame Christmas katalon asai pamanpon. Lasonsi pirthe angkangpi along sitame Christian adhorom kirim atum Matijong niphai 25 arni Christmas arni puhokponsi. Lasonsi Deithor angkang along sitame mate havar along sitame Christmas arni mate Christmas katalonpon lapuson Deithor ahavar along mondoli phli along sitame talonpon. Deithor Baptist Church, Deithor AG Church, Deithor AGF Church, Angjok Hanse Baptist Church along la mondoli phli along sitame mesen pen Jisu Khristo mahang kethek arni katalonpon. Labangke pap pen kejok arni lo pusi Jisu Khristo kekroi arat atum pen chethanpon. Labangso Christmas katalonpon ning arong lapen alir alon lapen alir acham pen mesen pensi labangso Christmas katalon pachunpon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency parlopon Matijong niphai 25 arni Hanthor pathu aklam along sitame Hanthor angkang along kedo rong 17 asar atum pen kematha chepatonponsi Ru Rangsina Sarpo aphan servopi servolo lapen aput ari pen pajirponsi ningkan kethom apharman Ru Rangsina Sarpo aphan mesen pen thokjirpon. Labangso Ru Rangsina Sarpo aphan kethok kepajirpon along Hanthor arong along kedo rong 7 asarthe lapen kadokave arong amekar asarlar atum pen chepatirpiponsi Hanthor arong along kedo ajahak kethe keding atum aphan sitame Karbi poho pen archoponsi manpeng piponthu. Vomut vokant anghoi alangpong pen danglok aput ari sitame chidipde chenapdepin pensi Ru Rangsina Sarpo sitame nangchodengdunlo puta kurusar atum pen puthot pachiniponthu. Pirthe kangduk mindar kangduk ahut iliso Karbi akhei atum ke purom puthi ave, aron ateng ave, pangri pangdon ahut sitame ong nihu along lun tomo elam ave, tebon sitame Ru Rangsina Sarpo ke Karbi akhei aphan lun tomo purom puthi aron atang kepangri kepangdon lapen nim rokom kethan kemum cheng abangphu apotsi iliso Karbi atum ke Ru Rangsina Sarpo aphan ke chethok chijir nangkoklo puta Hanthor arong along kedo rong asar atum pen pherangke atum aphan pachinipon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Ningkan kethom karcho ponbom Ru Rangsina Sarpo lama akuru pirthe nangkesun telohor langhe along pusi ilitum Karbi kurpho arat adet chini pensi archobom vangbom pen pini anta Hanthor arong aklam along ke ingdeng kethom karcho pon along karkli kechophiu doponlo, lasi kechengsi abangke Hemphu Joyonthom ar-e pulo, akurusar amen Larsing Ingti, lapen ke Iru Rangsina Sarpo aphan kardom karklipon akurusar amen Harsing Rongpi, lapen ladak havar athan dokok pusi ladak boha kechak, basung kechak abang than arnam lasi dak ponlo, sonthom karklipon, lasi vomut kan me-et, lasi kevangjilang apor sitame Karbi kurpho arat adet anke aklim angphar punon ilitum jutang along kacheraplok lun tomo pen cheng muri pongsi adam asar ahut jutang along kenangsot alun atomo ke alanglisi Iru Rangsina isa songsar icho si nangketoi pusi ilitum chini pen pini Hanthorong aklam along ta ilitum archo ponlo, kardom kari, vomut kan ta me-et, vomut vokan par-e lapen parvi hanve chingto kaparvi hanve ta chingto pame. Lasi nelitum ning chethe ponlo, rengdok rengni doji lapen jutang lun tomo ke porom puthi virvelang, porom puthi ingchoklong lang pusi nelitum ta vomut vokan pen chini ponlo. Lasi lalo nelitum Hanthorong akam pini karkli asai angdeng. Tangte lapuson thakthak pini ason nanglitum Iru Rangsina Sarpo aphan karcho pon, mo ephrang tame nanglitum lapuson archo ponbomji aphan nanglitum ahin kachisi kachidang lapuson do? Ahoklo, nanglitum ahin pen nangkarcho pon ta ahok, nelitum, ilitum pirthe sining rute ke archo ponbomji, lason pen ove kimi atum anta si pini ason karkli juphu kethan pon asonlo, lason pado ponbomsi nelitum kachisi kachidang dolo, lapen do ponbom nangkokpo pirthe mindaru tete ke. Tangte pini labangso Iru Rangsina Sarpo aphan karcho rong ko-an pen kacherap si nanglitum ladak lapuson asai kedeng pon nangkok? Kalanglo, la ahoklo nelitum ladak Hanthor angkang along rong throksi do, la rong throksi angbong si ladak kapathu aklam themuchop si nelitum ladak si pini adim aklong pathik pen ladak si archo pon longlo, arkli pon longlo. Tangte kopi apotsi ilitum Iru Rangsina Sarpo aphan archo nang-ikkok, labangso aputhak nangli pen chihi pon. Iru Rangsina Sarpo aphan archo nangkokpo alamthe abang ilitum aphan akesar sarpi atum kethan tekang lapu helo. Aphrang ilitum Karbi Karbak aso ilitum lun tomo ave, cheng muri pongsi pangri pangdon hot anta me ilitum lahai asap aphong ave pusi bang songsar icho mathasi, lun tomo dun nangji Karbi aso Karbak aso pu bang matha pensi dak ilitum West Karbi Anglong mate Lohor Langhe alongsi halaso ilitum Iru Rangsina Sarpo nangkesun pusi pulo. Lasi halaso angbong pensi dak pirthe mindar along Karbi Karbak atum aphan ilitum aphan nangthan pare tekanglo, hala Longbi Chidu Klengsarpo abang kalkan non aphi Karbi arat aphan kethan abang lo, laso aphrang Long Mirjeng lapen Sing Mirjeng atum bandet pen ilitum aphi ako dak pirthe Karbi arat aphan kethan pahetak abangke Longbi Chidu Klengsarpo si abangke sarum kethan, laso aphi pen ke lun tomo dolo pensi pu pen ke Iru Rangsina Sarpo ke ha Isor bang arnam songsar icho hadak chedam thujuju pusi ilitum atum. Than pada ha. Pini ladak nelitum Hanthor ahavar rong throksi mate laso angkangpi along, mane Iphu Rangsina Sarpo kardom karcho pu kecheng ke penang pen ningkan kethom lo. Lasi kechengsi aningkan pen kapangbong pen penang abangke kapajut ke kali he, setame penang helo kapangbong lo. Lasi pini arni nelitum karkli, Hemphu nathu karkli. Athema pirthe nangkekim, pirthe nangkekim kerang kechengsi abangphu ke Hemphu helo. Hemphu lapen Mukrang Rasinja. Amatsi laso Iphu Rangsina Sarpo ta inut arnam, mate inut lun tomo Hemphu, mate kethip ketheng, mate cheng muri pongsi Hemphu. Thuvoiphit setame nelitum laso alogot keklem kedam along, kardom kardi along inut jakong horang nangji. Jakong horang kachiki mate kachethan pon, kachimum pon nang kenangsot abangke, ahokpet abangke Hemphu lapen Mukrang Rasinja aphansi jakong chehang ponlo. Lasi jakong kehang along Hemphu karkli akurusar ke neli helo. Neli methang, neli men abang, neli inut rong ta rong asar, inut Larsing Ingti Gaonbura neli helo. Kardom. Pini Hemphu aphan chethok kejir, vomut vokan koson nik neli abang than. Pini neli kethok kejir along abangke Hemphu aphan kapanong kepi vo-ang alo jon, lapen Mukrang aphan ta vo-ang alo jon, pen Rasinja pithe angjir lo, labangke Rasinja aphan ta vo pi jonsi pi, la jonthom avo kepi setame vomut vokan kemesen pen par-e phrat pen arnam aphansi nangrai pame. Pini, lasi neli kardom beda abangke lapu-an chon alo nihin abangke thang akaprek ta avelo mane se karkli phejo kemesen. Pini nangpachini puke ahok lo tema neli Rangsina Sarpo akurusar lo. Pi apotsi itum kardom ma, hako pirthe chenghu pen Karbi atum Karbak atum ke lun ave, tomo ave, asap ave, aphong ave, adam along tame, asar along tame, ba chu along tame, chokang along tame, muri bu thekthe, pongsi bu thekthe. Amatsi iphu sining recho pirthe nanglanglo. Pirthe tha Karbi atum Karbak atum ke lun ave temo ave pangri ta pangdon ta pu ingsamri chihu chot ave chepu chot ave pu chu soi soi soi. Amatsi iphu sining recho pulo dak pirthe damlo pulo. Amatsi iphu Rangsina Sarpo si pirthe nangtoilo. Dak Karbi aso Karbak aso ke jo jinso me-ong lun ave temo ave. Bangti along bangso along ta chun chuku along ta adam asa along ta lun ave temo jinso me-ong pusi iphu Rangsina Sarpo si nangtoilo. Laso nangtoi abangke konama kedo dak Telehor Langso si nangdolo. Dei, amatsi mendu pharla chikimlo mendu dolo hajar lo. Amatsi asopo sing mirjeng lo me nangtoilo. Dak nang alu lun nangpu kan nangpu. Jinso bang lun nang kan nangpulo behempi sokpam parlin lo. Hiring cholo lun there kan there lo. Lasi nang alun dun nang kan dun. Pohelo ke lun pohelo kan. Hiri pusi bang nangthanlo. Lasi sing mirjeng lo mirjeng pulote mo pirthe tanglo kangtang ta. Nehelo lam akuru sap hong porom puthi akuru lo. Mo pirthe ong kangtang ta nangtum Karbi aso Karbak aso ning atur ke la anta nangtum sap hong porom puthi ning lo pusi. Lasi itum kardom elo pini. Penke kardom ta vo ta akan pari phralo. Anghan ve ta kachingtu pa pakalo. Lapen kutei rana theklong phronglo. Neli helo, pen neli men abangke ahoklo Harsing Rongpi dak Hanthor. Pu kadokave kam kachirapdun abangke athema ne abang ta than kethe dokok, long than kethe dokok, kebi dokok, kethi dokok, amat.